Eh, Si Pak. Maling. Maling. Duduk, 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 duduk. Kok tumben tuh duduk, duduk. Iya, Bu, maklum dah, Bu. Lu lagi Maling, maling. Wah. Di sini ada peraturannya. Di sini ada peraturannya. Di sini Nazar Amir, di sini Istri. Istri. Bu Baria kelihatannya capek banget. Sebelum kemari, kemana dulu? Aduh, orang kata saya itu dari Bogor langsung kemari. Jalanannya macet, Pak. Kenapa macet? Kenapa? Gara-gara si Komo lewat. Ibu, ibu, Bu Bariah nih kalau ngomong bercanda terus, makanya badannya subur ya, Bang ya. Heeh. Iya. Tapi abang nggak pernah lu suami aja tuh bercanda, tapi tetap aja subur juga ya. Kebanyakan makan gaang. Gaang apa sih, Bu? Orong-orong. Orong-orong. Ah. Gimana, Bu? Itu apa namanya? Abang? Saya nih kepengen makan. Apa sih Makan tadi saya. yang kita rencanain tadi mau bikin apa sih? Mau makan apa? Makan saya. Bukan. Bukan. Canda, Kita Bu. lagi bingung sekarang nih kita mau masak apa gitu. Saya kepengen minta ituan sayur apa namanya soto Soto ayam. Madura, soto ayam, Soto ayam. soto Madura. Oh, kepengen soto Madura, Nah. kepengen tahu bumbunya apa. Ya, Ibu Baria kan orang Madura. Iya. Yang paling bagus, yang bener gimana tuh bumbunya tuh, Bu? Jadi Pertama apa? Yang Ayam, pertamanya bagaimana, bagaimana Ayam, coba terangin. Ayam. Iya ayam, ini Terus ayam. beli ayam. heeh. Begitu ayamnya diapain? Ayamnya diculno di kebon. Ini serius dikit, nah apa sih, Bu? Ah, Loh, iya, kalau ayam itu ya dianuin dulu, dipotong dulu, terus direbus. Dibersihin. iya, gitu. terus Terus bumbunya ya ada kemiri, ada merica, ada bawang putih, lengkuas gitu. Nah, bedanya soto Madura sama soto Jakarta tuh apa sih? Kalau soto Jakarta itu dipakai santan, kalau soto Madura nggak pakai santan. Oh, itu aja Gitu. bedanya tuh, Bang. Terus kalau udah jadi, udah dimasak semuanya, Heeh. diapain terus tuh? Ceburin ke empang. Mirin, mirin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Udah jangan banyak ngomong, masuk dah. Ini kenapa lu? Lu kenapa melintir begitu? Nasi ada apanya sih, nasi? Emang kenapa? Udah 8 kali buang air nih, Burin. 8 kali? Nasi bawaan lu. Tambahin 2 kali lagi jadi 10. Ini nasinya matang apa mentah? Ini kan bukan nasi sembarangan, Li. Ini nasi ada suratnya, nasi titipan. Seolah-olah ini lu pacarannya udah bikin hebat, Li. Belum apa-apa udah ngasih nostalgianya begitu hebat sama lu. Sampai jadi mah gua kojor terus. Masuk, masuk, masuk. Bapak ada? Ada lagi pada ngobrol. Kebetulan orangnya juga ada, Li. Masuk, masuk, masuk. Ini lu buka sepatu pengeden. Sepatu masuknya gampang, keluarnya macet tuh begini. Lah tiba buka sepatu segitu sulitnya. Gua kalau ada lagi gantinya nih, gua makan Rin. Saya silakan. Ada siapa, Rin? Ini Bapak Hansip. Masuk, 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 masuk. Masuk. Eh, Si Pak. Maling. Maling. Duduk, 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 duduk. Kok tumben tuh duduk, duduk. Iya, Bu, maklum dah, Bu. Lu lagi Maling, maling. Wah. Di sini ada peraturannya. Di sini ada peraturannya. Di sini Nazar Amir, di sini Istri. istrinya. Istrinya. Iya, Pak. Jadi Mali harus pindah ke Lagu lu pengen kata apa lu? Misi, Pak. Udah cepat. Juragan, lihat ini. Mali. Masya Allah. Itu sepatu ini, sepatu itu. Lah, lu naruh di situ. Lu naruhnya ngapa di sini? Maksudnya ubinya nanti kotor. Ini masa di atas meja. Ini sih yang naruh nih sembarangan aja. Taruh di sini, taruh di sini, taruh di sini, taruh nggak? Taruh di sini. Suruh taruh sini. Ini Mali. Ini Pak, ini kok bawa rantang segala. Ini tumben lo pagi-pagi. Ini, juragan, Hansip jadi dia ini simpatinya sama kita ini udah bener-bener hebat kan. Oh. Jadi maksudnya tadi dia ngasih tahu saya di depan, sebab di belakang banyak sampah. Iya bener-bener. Jadi banyak sampah di belakang, maksudnya dia membantuin bakarin sampah, ngumpulin sampah, jangan sampai nyamuk demam berdarah pada dateng kan. Oh, hebat ini. Lu ngomong apaan, Li? Enggak maksud saya. Iya. Ini tadi lu tiup-tiup gua apa tadi? Enggak. Itu namanya Ini kok sampai bawa-bawa bekal gitu? ini. Pagi-pagi. Loh, ini kita punya nih. Ini. Loh, Rin? Tadi di depan situ saya bilang sekarang Saya lagi mau ngunci ini, sekalian berhubung saya lagi mau ngunci pintu, dia megang itu. Lah, Jadi kelupaan. Iya kan? Jadi ini makanya kalau di sini jangan suka begitu. Sini Rin, apa sih? Teman saya akrab, Bu. Oh, dia akrab, kayak saudara udah. Kayak saudara dia, Bu Bariah. Jadi dia ada perhatiannya ya? Ada perhatian benar. Iya, perhatiannya. Mungkin juga karena warga juga perhatiin dia, jadi dia merhatiin warga gitu kali. Iya. Ya itu bagus, itu sanip bagus namanya. Sanip. Hansip. Sanip. Apa lo? Hansip. Ya, sama saja. Iya, saya dipanggil saya nyambut aja, Pak. Ya, di samping tentunya saya datang kemari sama Ibu, di samping silaturahmi. Ya, ini ngomong-ngomong mau minum apa? Enggak usah, orang lagi ngomong. Ah, kenapa itu? Dia mau buru-buru, biasanya kan kita mau bersihin sampah. Gimana, Mali? Gimana, Li? Enggak, maksudnya. Dia mau ngajak belakang kan? Aduh, Rin, tunggu dia mau ngomong nah. Maksudnya gimana, Li? Itu potret Bapak tuh, Cak. Mana? Lu kenapa, Li? Enggak, bagus potret Bapak. Bagus tuh kelihatan, Pak. Dilihat dari sini kan juga bisa. Masa pakai ke sono? Kok abang kok jadi miring-miring juga sih? Kenapa dia cerita aja kok kamu kayaknya gugup banget? Kenapa saya sih? Kalau kemari soalnya duit ronda ya, di sini paling dulu bayarnya. Oh iya. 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 Yang lain belum bayar, sini udah bayar. Emang siapa dulu dong juragannya? Kenapa sakit mata kamu? Juling ya, juling. Gatel. Rin ada rohto, Enggak usah, Bu, saya biasa begini, Bu. Oh, pakai air sirih. Jadi maksud saya begini, di samping saya datang kemari maksudnya silaturahmi, saya kan sebagai hansip, ya kan harus memberi teladan yang bagus. Iya, bagus. Sebab di sini ada salah satu. Jadi kalau masalah dia sampah harus dibersihkan cepat-cepat. Iya, udah runding dari dulu sama saya. Iya, supaya itu lingkungan supaya bersih. Iya, jadi nggak banyak nyamuk nanti ya, Bang ya. Apa? Kalau gue pikir hebat dulu. Kan siapa dulu dong giginya? Hansipnya. Maksud saya begini, Bu. Kalau kira-kira Nirin disuruh itu dulu, kemana ke dulu, Pak? Jadi gitu bisa nggak, Pak? Oh, ya? Kenapa? Ntar. Emang boleh kerjain sekarang? Kan apa boleh kan kalau kerjain sekarang kan? Oh, sampah itu? Enggak, itu sampah. Enggak, itu. Taruh ya, taruh. Pokoknya enggak, maksud saya mau kemari, Bu. Lu begini, taruh. Saya emang biasa begitu suka keram. Oh. Makanya cuma jangan mandi. Iya, Pak. Iya. Jangan sampai ganggu juragan saya kan. Mau sampah bikin banyak. Saya mau sama Bapak Hasim mau ke belakang mau menain sampah. Gua kan cuma nulung lu. Juga kalau lu nerima, kalau nggak nerima nggak apa-apa, Li. Kalau siap menolong jangan ngomong mulu. Tulungin, buktiin kenyataannya. Baru itu bukti namanya. Ya bukti tinggal bukti, mulut lu mamprot itu. Coba mulut dikit nggak apa-apa. Ya tapi mulut bukannya setengah begitu, jangan begitu semua. Lu kan lain daripada yang lain, pagar mulut lu kan keterlaluan jarang. Gue cuma ngeririn. Kenapa? Yang namanya cinta itu kita nggak bisa ketemu kalau dia nggak diambil orang. Kebetulan diambil orang, mau nggak mau gue pasti pultasi. Halo. Apa sih lu? Apa yang lu kata sih? Lu mana ngerti pelajaran sekarang? Purtasi itu seakan-akan putus, tolol. Banyak pur buat pan ternak. Bego. Masalah pacaran begini maksud gua. Seandainya dia datang ke tempat gua, ya. Lu ada aja yang disangkutin. Ganggu aja. Nih, oke, maksud lu sekarang mau ngomong apa lagi? Kalau orang perempuan lain daripada orang laki, Li. Orang dulu itu merin. Kalau orang perempuan sama orang laki. Maksud gua bukannya itu. Maksud gua orang perempuan biar demennya setinggi langit sama laki, nggak bicara, Li, bukan kayak lu. Jadi gagu dong. Nggak mau ngomong maksud gua. Ya bener gagu. Tapi di mana indahnya cinta kalau emang tanpa kita bicara? Ya indah nanti bagaimana akhirnya. Bukan kayak lo baru tibang kenalan 2 hari demen aja udah ngigo, ngimpi. Gua jangan sampai rugi banyak. Soalnya kapok. Gua demen dulu tuh anak-anak Kemayoran. Wah, udah habis berapa duit? Akhirnya diambil orang. Coba. Ya bohong kan lu lengah. Ini maksud gua begini, Li. Ini lo supaya lebih yakin sama gua. Ini lo percaya nggak nih? Gua bisa Ibu Baria datang, gua suruh datang.